Kilka potknięć i nierówna gra sprawiły, że przed ostatnią kolejką Śląskiej Ligi Juniorów starszych piłkarze GTV Stadionu Śląskiego niespodziewanie znaleźli się na odległym miejscu w ligowej tabeli. Chorzowianie po 14 meczach zajmowali pozycję spadkową, będąc 13. drużyną w stawce. W ostatniej jesiennej serii gier podopieczni trenera Andrzeja Mieściora mierzyli się z czerwoną latarnią ligi, klubem sportowym Stradom Częstochowa. Mecz rozpoczął się z ponad 20-minutowym opóźnieniem z powodu kłopotów z dotarciem na stadion przez ekipę z Częstochowy. Pierwszy strzał na bramkę oddali w tym spotkaniu goście. Chwilę później odpowiedzieli gospodarze i to od razu skutecznie, bo wynik otworzył Robert Dadok. Zgodnie z przewidywaniami od początku ogromną przewagę w posiadaniu piłki mieli chorzowianie, ale goście niespodziewanie dwukrotnie stworzyli sobie okazję do wyrównania. W 10 minucie było już jednak 2-0 dla Stadionu. Ładnym strzałem zza pola karnego popisał się Roman Terbalian. Od tego momentu gospodarze raz za razem atakowali bramkę Częstochowian, a kolejne trafienia wydawały się kwestią czasu. W 24 minucie sprawną akcję swojego zespołu wykończył Antoni Turczyński i gospodarze prowadzili już 3-0. Stradom mógł pokusić się o gola, ale to chorzowianie raz jeszcze podwyższyli prowadzenie. Tym razem autorem gola Bartłomiej Bednarz. Stadion zepchnął rywala do głębokiej defensywy i kreował kolejne doskonałe okazje do zdobywania bramek. W 39 minucie wynik do przerwy ustalił Antoni Turczyński. Obraz meczu nie zmieniał się tak przed przerwą, jak i po zmianie stron. Gospodarze praktycznie nie schodzili z połowy przeciwnika. W 54 minucie strzelanie w drugiej połowie rozpoczął Roman Terbalian.
W 61 minucie hat-tricka skompletował Turczyński i było 7-0 dla gospodarzy. Ósmy gol padł w 68 minucie. Jego autorem Bartłomiej Bednarz. Dwie minuty później honorowe trafienie zaliczyli wreszcie częstochowianie. Na kwadrans przed końcem na 9-1 podwyższył Robert Dadok. Ten sam zawodnik trafił 6 minut później i w Chorzowie mieliśmy już dwucyfrówkę. Gola numer 11 dla stadionu na 5 minut przed końcem gry zdobył Terbalian. Wynik tuż przed ostatnim gwizdkiem sędziego na 12-1 ustalił Robert Dadok. Dzięki efektownej wygranej GTV Stadion Śląski wydostał się ze strefy spadkowej i zimę spędzi na 12. miejscu w tabeli. Outsider, jakim jest Radom Częstochowa, tutaj nie postawił nam zbyt trudnych warunków. No i skończyło się jak się skończyło, czyli planowane 3 punkty plus dużo bramek strzelonych. Sytuacja w tabeli jest nieciekawa. Samiśmy do tego doprowadzili, można powiedzieć. Także trzeba tą rundę ocenić krytycznie, szczególnie jeżeli chodzi o naszą grę defensywnie. Nasz potencjał ofensywny, o czym wiedzieliśmy już na początku sezonu, jest potężny, o czym zresztą świadczy liczba strzelonych bramek. Bodajże nie wiem, czy jakiś mecz zagraliśmy na 0 z przodu, że tak powiem. No ale no boisko nie kłamie i nie da się być wysoko w tabeli, jeżeli w 15 meczach traci się powyżej 30 bramek z tyłu, także to żadna liga tego nie przepuści, a szczególnie już pierwsza liga wojewódzka juniorów no nie ma szans. Liga jest bardzo mocna w tym roku, odstają tylko 3 drużyny, a spadają 4. Wobec tego jedna z naprawdę dobrych drużyn na pewno spadnie. No na pewno my nie chcielibyśmy być tą 4. drużyną spadkową, no ale życie to życie, no i różne scenariusze piszę. Może napisać taki scenariusz, że będziemy do samego końca walczyć o utrzymanie, ale tak jak już powiedziałem wcześniej, no sami jesteśmy sobie winni, wiemy nad czym mamy pracować i na pewno przez te najbliższe 4-5 miesięcy do rozpoczęcia tej ligi będziemy tylko i wyłącznie nad tym pracować, no bo tutaj w
w tym jednym szczególe, czyli w naszej grze defensywnej, w błędach indywidualnych, począwszy od bramkarza poprzez wszystkich obrońców, którzy występowali, a występowało tych obrońców troszkę, bo tych wersji składu było trochę, bo trzeba było kombinować jak nie szło. No także te błędy indywidualne po prostu nas położyły i stąd takie miejsce w tabeli, a nie inne.